marhiti-hiti guar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni to di porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Huida Tuhan yang budul di atas habangsa na tibo jala na marmulia. Jala akarabu ni pahian na manggohi bagas joro. Jong-jong di atas suru-suruan serapim. Jala masijuan manasida songonon. Nabadia, nabadia. Nabadia do Jehovah Sebab Gor hamuliatonna lihat portibiono. Haleluya. Martangiang mahita ali debata situ lusada debata ama anak dohotodi parbadia nama dok mauliate mahami tuho ala ditopa di palua jala di parbadai hohami hinor koniasi dohot holong miroham na gudangi Sai ramoti mahami di bagasan parmaraan dohot pangucunan apuli hami uju marsa pahehe hami uju tindang jala tugu-tugu hami di hasusuda ni bohal nami tuharajamu na di benua gijangi asa dipuji omu hami marhiti-hiti roha dohot hata naibaru. Amen. Tatangihon ma patik ni debata ima patik palimahon dohot rumang ni pangalosion na maralo tu RPP ni huriata patik palimahon ikon pasangapom mudo natorasmo
asa martua ho jalaliling mangulu, ditano nanilehon ni Jahuba debatam diho. Mangunai tupatik palimahon manang pasangapon natoras, aka naso pasangapon natorasna, bagian A, ima na pahata-hatahon manang manihas-nihasi natorasna, na mangugapi natoras, na sumardungan panguluyon, na mabuan parkaro manang parsalisian na tujulo ni nasoporsea, isarani perbedaan ni ruas ni huria sama nasida, termasuk mai na marsaripe na panirang-dirangon, na marhu ni roha mida na tua-tuana. Bagian B, na mamurai natorasna, na mangunai tangan tu natorasna, na palaw-lawhon natorasna, dang ulu marmudu-muduhon ala nang matua, na mangarapas ugasan ni ina panoroni. Ido sahatna rak mangidogogo mahita tuadu panidebata mangulahon patik nai. Tuhan debata saya pargugui mahami mangulahon nahobar tu patik mi. Amen. Tatopoti madosata, ali Tuhan debata pargugu nasohatu dosan jala amanami, hujuhami dogwarmu nabadiai, alana tergugut hami marningot dosa nami, sai marasini roha mahomi dahamion, o Tuhan Yesus Kristus anak ni debata, nagabejolma ala ni hami, namate jalana hehe sian namate, namanaik tu banuagijang doho mangodihon hami, asima roham dihami, say patoktong madihami roha hamulation tuho,
oto di parbadia, pangapol di namarsak roha, pamalum masaluhut na bernit, binahen ni dosa nami, Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami, mangulahon lomo ni roham, hodo parhitian ni nasa asi ni roha, sayunang tulak hami, say tangihon mahami, ho ale de bata ama, anak dohotodi porbadia. Amen. Baga-baga ni debata taringo tuhasisan ni dosata. Adong do dihita situan ni malim na songoni. Nahudul di siamun ni habangsa ni hatungamon di banua gijang. Di bahini terbahini bana do panguluhon ro di ujungna. Aka nasadok ro tu debata. Marhite-hite ibana. Namangulu do ibana toktong. Asa ditangihon nasida. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tatangihon ma hatani debata turpuk epistel diari mingguon imana tersurat di Rom bidulima mamuka maisian ayat sada sahatu ayat 5 tajahama margati soreng songonon mahatani tuhata parbueni pamitorion nasian haporseauni asa dung dipitori hita dalan haporseaon mardame mahita dohot debata marhite-hite tuhata Yesus Kristus alai lumubi sian hidupe ai itahalacod donang aka hapursuhon ala taboto dihorhon hapursuhonido habengeton niroha
Rahmahita di ayat 5. Alaidang murak hita bahenon ni pakirimoni. Ala nunga diusehon tu bagasar rohata. Holong ni rohani bata marhite-hite todi parbadia. Ido sahatna mertua doakan atu mangihon hata ni debata. Jalan na upayopsa. Amen. Tahatidakon maha porsiaw tay songon na hinatidakon ni dongata sa porsiaw di sadok portibion ra mahita madok au porsea di debata Jehova ido ama pargugo na sohatudusan na tumopalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si atod di parbadia adorang soha bubuhan ido tuhata na tumawon na bernit di panguhuman ni Silatus na matetarpajal do ibana di hao pinarsilang na tuat tu banua toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahu hundul tu siamon ni debata Jehova amanai pargogo naso hatudosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia doho dihasesan ni dosa doho dihatai na madok mulak mangulu dosogok daging ni halak nang mate doho dihanguluan na sora suda. Amen.
Horas madihita sasudi iparminggu tasadarion jahau kumajo tikting na maragam di huriata na parjolo goar ni mingguta sadarion ima trinitatis na marlapatan hasi tolu sadaon di debata topik maniktikon tahun parasi ni rohaon sian Jehovah atau memberitakan tahun rahmat Tuhan. Napa duahon torop ni namar minggu dohot pertangyangan di minggu nasalpu. Nunga adong di lembar acara taibu metaida. Napa tuluhon pertangyangan wek. Pertangyangan wek di hari Kamis 10 Juni 2025 naneng ro ima di wek sada 2 di bagas ni keluarga F. Sitorus boru sinabela manang ama Benjamin. Alamat Jalan Pagar Batu Parageda Situa Utesi Manjuntak Parjamita Padita Rini Utajulu STH. Pertangyangan di wektolu.opat di jabuni keluarga P nenggolan boru tapea manang ama Andre. Nama alamat di Jalan Aik Natiu Sopo Surung Parageda Situa HEC lain Parjamita calon Padita Wanpril Huta Barat MTA. Napa opaton PA RN HKBP PA Remaja Naposo dilaksanakan setiap hari Jumat pukul 19 WIB di gereja. Kami menghimbau bagi semua remaja Naposo gereja kita agar ikut dalam kegiatan PA tersebut. Napalimahon calon pelayan di Huriaon mulai sadarion Minggu 15 Juni 2025 mulai mamarhobas magang di Huriat tahun ima inang calon pendeta Ruth Sinaga STH. Siruk tiktingon pinasahat mati kitu nasida laho patadaho diri. Napaonopon rapot tim musik dohot guru sikola minggu. Hobar tu akka pakubasion bidang musik di permingguan nama godang do sikola minggu. Alani huotak kami masude akka ruas na ahli di bidang musik. Suak songoni dohot sude akka guru sikola minggu. Asamarneang nilaka madohoti rapot na dipatupa di hari Rabu 18 Juni 2025 mulai pukul 10 lalu WIB duksirung sermon maringanan di konsistori lantai bawah akaruas na adong keahlian na di bidang musik ima. Naparjolo amang manik, napaduahon amang baresi siregar, napatuluhon Matias Manurung, paupaton Nadine Simanjuntak, napalimahon Situa LH Simanjuntak, napaunopo Situa MC Bolon, napapituhon amang Ponto Simanukalit. Napawaluhon amang Berto Ritonga, napasiyahon Situa NS, Situa Ensiahan, napasapuluhon Adventus Butar-Butar, napasapulsadahon Hani na 70, nasapuludahon dohot na adong talenta musik, jalarade rohana mangalehon rohana parsidohot di pakubasyon ni Huriata. Napapituhon PHD Ina Gabungan di hari Jumat 27 Juni 2025 nanengro di Patupado PHD Gabungan Ina Resort maringanan di Lubas Silitong rundown kegiatan nunga adong di si Boima Tabereng. Napawaluhon PHD Lansia hobar tu pakatayon di punguan lansia na tuari. Perpunguan lansia tu minggu naro di Patupa magabi Sabtu pukul 10 WIB manang pukul 4 sore atong taingot bema amanginang asaro tu punguani. Napasyahon pamasumasuon pabagason tikting parjolo. Naing majalo pasu-pasu pabagason ma Joshua Riandi si Hombing anak ni amang doktorandus Anton Age si Hombing, tubuh ni inang doktoranda Masrina Ersilalahi, sian huta sopo surung
ruas ni Huria HKBP Sopo Surung, Resort Sopo Surung, Distrik Sabolas Toba Sudutan, Dohot Orwana, Tania Agnes V Boru Sitorus, Boru ni Amang Situa J Sitorus, Tubu ni Inang A Boru Hasibuan Syakuta, Lubuk Jawi Bagan Batu, Huria GKPS Tanah Putih Resort Bagan Batu. Pamasu-masoni di Patupa di hari Kamis 26 Juni 2025 di HKBP Sopo Surung masuk pukul 10 WIB. Nah pasapuluhon Jetun Games mulai Senin 1 Minggu tanggal 23 sia Juni 2025 di Patupa do Jetun Games Pemuda HKBP maringanan di Jetun Silangit adongdo walu pertandingan na nidohotan ni perkumpulan Naposo Distrik Manang PND Sabolas Toba Hasudutan. Sada sian pertandingan ni ima CCA tim na diutus sian Naposo Bulung ni Huriaon ima Aditya Simanjuntak, Rosa Fanny Aurora Simanjuntak, Johannes Nadiak. Tatangyakon jala tadukung maamanginang asa tung di bagasan las ni rohana sida martarding jala bahen sangap ni debata. Napa 10 dahon pelatihan dari Kementerian Agama. Hobar tu surat tugas naro sian Kementerian Agama Kabupaten Toba Samosir nomor B892 strip miring KK titik 02.2 strip miring 06 strip miring 2025 mulai marsogot Senin satu hari Sabtu manang tanggal 10 1 Juni 2025 borhat do amang situasi bolon laho madohoti pelatihan na pinatupan ni Kementerian Agama ima pelatihan media manajemen rumah ibadah Kristen. Pelatihan ini dipatupa di Medan Jalan Nasida sebagai utusan sian HKBP Distrik Sabolas Toba Hasudutan. Rap dohot sahalak utusan nasian HKBP Tabunan. Tatangyakon ma jala diramoti di Batama Nasida di perdalanan jala daoma akka abat-abat napa 12 hon subangan na masuk tu pembangunan nunga adong tabereng di buku acara tai aka guar-guar ni na mga leon subangan mauliate ma di debata di sude dengan nibasana naung mangukap rohat tabe di narap hita laho pasahaton holong ni rohatta asima rohana sayboy masikop talunasi aka utang ni pembangunan jalaboy tahuduti aka programi marsangap ma debata marhite sude aka natapasahat jala di pasu-pasu mahita ganup di aka ulauta na pasapulutaluhon ruas na marsahit di pangido ma tu sude hita asa tatangyakon sude ruas ni huriata natongon di bagasan parsahiton asa tumibu mana sida hipas jalaboy rap marsaor dot hitam se keluarga na di bagasan persahiton ima boru ni huriata Marina Tampubolon yang sedang dalam masa pemulihan dari WEK 1. Nah pasaplopaton ucapan selamat ulang tahun di akka nama ulang tahun baik pribadi manang dongasari pardongasari peon di bagasan saminggon ima mulai tanggal 1 tanggal 15 Juni 2025 di lehon Tuhan ima hahipason gajang ni umur do ragam ni akka pasu-pasuna hata ni debata dia akan nama ulang tahun tersurat di Filipi 4 ayat 6 unang holsohon hamu agia aha ay sadok pabotoh kamu ma tu debata pangiduam muna marhite hite tangiang dohot elehelik mardongan mauliate warta kewangan nunga adong di acara ibu mata ida uang masuk dekade periode tanggal balu 1 tanggal 14 Juni 2025
dohot uang keluar songoni nang rekap bon pembangunan HKBP Sopo Surung. Nah berikut daftar na berulang tahun nga adong disi boy ma taida dohot na marulang tahun pardong asaripeon. Nah berikut acara pertanggiang apin ngadong disi tabu ma lembar acara tay tu hari Kamis pertanggiang ta. Na patuluhon jasa siwa gedung ngatar surat disi. Dot aka daftar jemaat Sopo Surung na dimasukkan ke dalam grup lansia. Nyon bo mataida disi. Mau lihat tema di pasal huriata tudah mangdok dainang disudi aka dengan bahasa muna keterbuka muna lahu manubang pembangunata na taboto masih sangat membutuhkan dope buka maruhata ias ni rohata di pas-pasu di batama sudi nata pikiri doh nata ula mulate saat tamima partikianon tu inang calon pendeta untuk memperkenalkan diri. Haras madihita saludna manginang ruas ni HKBP Sopo Surung amang inang parhalado doh sude remaja naposo bulung hupatan dahon madiriku ia guar rami ima rut sabarati boru sinaga dainang pangitubu boru purba jalahami di Parborhat sian HKBP Pardomuan Resor Medan Selatan Distrik 10 Medan Aceh baru dope hami yang manginang saya sian perkuliahan nah adong di STT HKBP Pematang Siantar nagabe calon pandita jadi songoni ma patina dan tuhita saluhutna horas ma dihita saluhutna. Ima tutu mandok mau lihat hita tutu hatta nunga dilehon tu hatta dihita ruas manang HKBP Sopo Surung dileo dihita pangula inang Rut nakingan calon pendeta Rut Sinaga STH laho makobasi di huriata lasma rohata inang pe semangat dalam mempelajari banyak hal di dalam pelayanan dipergugu itu hatta ma inang betima.
Kita puji matu Tuhata maredihita sa bukid dia nomor 150 laut si somahita papungu pilihan sada A sada B.
Dame ni debata na sumurum sian saluhut naroha, imana mangarajai hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita sudena, amanami inanami suang soni nang akka naposo bulung hatani debata di mingguta sadarion ima minggu trinitatis imana diene sian buku ni si Jesaya bidu ono pulusada mamuka sian ayat sada tolhastu ayat sia. Jesaya ono pulusada ayat sada sahatu ayat sia tangiho kamu maasa hujahahon dihita. Songgop do tuau toddi ni Tuhan Jahoba ala naung miniahan ni Jahoba au mamaritahon barita nauli tu halak na dangol. Marsuru au pauli-uli halak parroha na bojok maniktikon haluaon tu halak na tarhurung doho tu halak na tarrate buhani hurungan. Maniktikon taun parasini rohaon sian Jahoba dohot ari partubolan ni debatatta mangapuli saluhut halak na marsak roha. Laho pahisahon rohani halak na marsak di Sion, mangalehon tunasida tukpal sikat ni sirabun, miak las ni roha sikat ni arsak ni roha, ulos na marhadohoan sikat ni toddi natahuton, gabe targoar nasida hariara hati goran, suasuanan bahen puji-pujian ni Jahoba. Jadi nasida mapaulihon akan naung leleng tarulang, akan naung tartaban di narobi, nasida muse pajong jokot dohot pai baruhon huta na tartaban, akan naung tarulang marsudut-sudut. Jadi halak ruar jongjong marmahan dorbia muna. Jala aka anak ni halak sileban pangula muna, dohot tukang porlak anggur muna. Alai anggoham, targoar aka malim ni Jahoba, parhalado ni debatatta, dohonon nama Tuham. Sinamot niya ka bangso parbegu panganom muna, jala hasangapon na sida do soluhon muna. Sikat ni hauroham muna na selaon, jala ommu silopit. Jala ali ni haeleson, marulopolop na sida di partalian na sida. Di baheni silopit do teanon na sida di tano na siday. Ikon maruli las niroha saliling-liling na di nasida. Ayaw do Jahoba, naholong roha di hati goran, alai nama gigi mida taban-taban pangarupaon. Selehonoku do upa nasida di bagasan hasit tongan, jala pahotokku tu nasida padan saliling-liling na. Jala tarbarita di aka bangso parbegu pinopar nasidai, jala anak nasida di tonga-tongan yaka bangso. Sude halak namarnida nasida taddaon nama, nasida do pinopar ni na pinasupasu ni Jahoba. Ido iyanggo sahatna. Sehat dohi tamang inang. Mau lihat mai Tuhan. Berapa supak kita masih halisa minggu memang persona masih holdohi. Amang inang nakingan terpuki dibuka dohot hata songgok. Ado tahe songgok. Mian songgop. Misalnya mula dong sada ama topu merminggu kan ini natai do songgop porator di purbedi tiana ina. Ro tu sasa halak. Atong ala adong do dia detai hata songgop tedeho maju sahali 400 ono pulu sada. 400 ono pulu sada. Songgop tuhami nadi jolomo oton dini debataki uhir patik muturo hakinon oton dini debataki beresi holu di haroromi molohoro dahi saton diki diri hormatu awon labini oton ini debataki bere
si holhu diharoromi molohoro dahisar todiki. Dungi di ayat 2 di dok suru todim paluahon awon palua ma o debata nuaing ma alus tu si ai di dok di Jesaya ono pulsada ayat sada songgop do tuau todini Tuhan Jahoba atong ise masyak kita on atau di todion adong songgop do todini Tuhan Jahoba itu kamu ragu dia. Songgop do todi di Tuhan Jahoba itu hamu dang barani mamerengau. Songgop do songgop. Atong taida ma hobar tutur puki songo dia do hataridaan ni sinonggopan ni todi porbadia. Jangan bahas kepada kita. Ketika dikatakan sinonggopan itu di Porbadia, jangan bahas bahasa roh. Jangan bahas. Karena songgopan itu di Porbadia tidak berkenaan dengan bahasa roh. Ini harus saya katakan, sebab kita selalu menginginkan bahasa roh, alai dan roh. Lalu apakah orang-orang yang tidak bisa berbahasa roh itu tidak pernah disonggopi di Porbadia? Jangan kita disesatkan. Karena ketika seseorang disonggopi di Porbadia, tidak mah hobar tu Jesaya kalau pusada songo dia do nasi nonggopan ni todi di Jahoba. Amang inang disonggopi todi onna namano Tuhan songo dia ma namasa. Ido alana suku-suku nakingan nungabdok tu kita todi ado nasonggop tu hamu. Todi ado nasonggop tu au. Todi ado nasonggop tu hita. Todi ado nasonggop tu humalianta. Menyangkut zaman yang sedang terjadi ini. Dohot di sada inganan. Ala odo nama ngojar sasahalak laho bertindak. Todi ahama nasonggok tu marga basaridu na lagi birali na gabitega ibana pamatehon inatara barani dohi tamadok todi ni debatan songgobi daw tabarani justru sebaliknya dohonot kado todi nahoda ibana ma nagabi trending topik di media sosial ni halak barak ala ni hajahaton jala gabi viral lotong dihami kumpulan perempuan pecinta domba sintong kemana lagi dihatai dong bemulu memang ngalomo do rohana tina tanasingi pula ipa mati ati nak tanai ni tadi kok selesai pula kon ni panate imani ba manak konai nah itu jadi pembicaraan kok dia mana mengocar ibana nagabi sampai tega membunuh inat tanah ala sedang teling topi dotong si Padri Jonon menterion o dia mana songgok naing ini naroha si Padri John yang mengatakan bahwa pemerkosaan dalam kerusuhan Mei 98 adalah rumor dan tak ada bukti. O dia mana song tidak naroha. Amang inang roh apa yang mendorong kita masing-masing? Singgung aja ada hal yang selalu lewat di media sosial atau lewat di sekitar kita. Roh apa yang mendorong kita masing-masing melakukan korupsi di tempat kita kerja? Korupsi dana bos, korupsi di kuliah, korupsi di sekolah, dan lain sebagainya. Semua kita pasti mengatakan bukan roh Allah. Dan todi ini bata. Kayak mungkin tuh suku-suku di kita, mengapa arahnya ke situ yang pendeta? Karena kita akan melihat yang disebut sebagai tahun para sini rohaon. Seperti topik minggu kita ini mencakup dua hal, yaitu pangapulion untuk korban dan partubolon ini bata. Pangapulion untuk akak korban dan partubolon manang pembalasan Tuhan. Tadi ada nakikan di ayat 2 menitikong tahun para sini rohaon sia Jahoba do ari partubolon ni debata mangapuli saluhu halakna marsak roha. Partubolon itu bahasa Indonesianya adalah pembalasan. Jadi ketika kita berbicara tentang tahun rahmat Tuhan, ternyata dua kelompok yang akan disinggung oleh Allah. Satu kelompok korban, satu lagi kelompok pelaku. Itulah sebabnya tadi kita sedikit menyinggung tentang itu. Tentu kita paham dan mengerti, tidak mungkin yang namanya partubolon atau pembalasan terjadi kepada korban, tidak mungkin. Tetapi kepada pelaku. Songgo do dual todini Tuhan Jahoba, na perjolo ala naung miniahan ni Jahoba au diurapi oleh Allah. Lalu yang kedua, tujuan pengurapan adalah memberitahuan berita Daudi. Coba kita musik, tajah ulang ayat sadai sudah hitam ajaha 2 todu. Songgo do dual
ala naung miniahan di Jahoba au mamaritaon barita nauli. Barita nauli itu isi dikuari makian sedada. Napar jolo tu halak nadangol di bahasa Indonesia dikatakan orang yang sengsara. Napar duawan tu halak perrohan da bojok, bahasa Indonesianya adalah orang yang remuk hatinya. Yang ketiga adalah halak natar burung, bahasa Indonesianya adalah tertawan. Dan yang keempat adalah halak natar rate, buah di burungan, bahasa Indonesianya adalah terkurung atau terpenjara. Pertanyaannya adalah mengapa orang menjadi dangol atau sengsara? Mengapa orang menjadi remuk hatinya? Mengapa orang menjadi tawanan? Dan mengapa orang menjadi terpenjara atau terkurung? Jawabannya hanya satu, ada pelaku yang melakukan. Ada orang yang melakukan sesuatu sehingga terjadilah kesengsaraan, ketakutan, kelemahan, ketidakberdayaan, remuk hati, terpenjara. Dan itu bisa kita katakan dengan satu kata juga, melakukan penindasan. Istri yang bersuamikan seorang suami pelaku kekerasan, maka istri tersebut akan sengsara hidupnya. Angka kainatan hari sondarong, sengsara. Kenapa? Binar-binar do buhina. Aku boto itu tubihan do pakai makeup. Binar-binar saya yakin, nang kamatai mungkin di ruangan do. Ina tanami do ina padi pelaku kekerasan. Bahkan muda, ina kay pelaku kekerasan. Benar. So dari dibet itu ngatari do matakan, isi diku. Unang ko ba? Unang ko na, ari ko yan. Isi diku. Pura situ luar, benar. So tundo di ruangan matakan. Ho, sungin go yang pakai. Tapi kita perempuan yang di sini, saya bisa. Alay, sutung adong ati. Mulutung adong. Korban-korban kagerti, aka ina do dana. Roham tubagas kuliah. Radio mengurupi rap dokot aka dongan perhalan. Radio pemerintah, 5 lembaga perlindungan perempuan dan anak. Pemerintah sudah membuka itu. Kenapa lagi perempuan harus takut? Berdiam diri terus-menerus di dalam bersama suami yang selalu menonjok, menendang, menghina, merendahkan martabatnya. Kenapa diam? Keluarlah dari penindasan itu. Datanglah ke gereja, datanglah ke pemerintah. Karena bukan hanya korban yang akan disembuhkan, tetapi pelaku juga. Supaya dia berhenti. Karena pelaku itu harus dihentikan. Anak mungkin ibana pera, dan mampu ibana laho menolak haja atau ni. Alani mungkin ikut perlu urupon di gereja, urupon di pemerintah. Jadi bang ada bikin kita misalnya, mulut atau itu rumah tangga di nakaboto. Saya boleh nggak dipanate ibada di sini, alay saya kapasik. Karena gabe herana, memang ikut siap do kita gabe si surang, gabe si surang, ikut siap do kita di sini. Istri yang bersuamikan seorang suami pelaku kekerasan, maka istri tersebut akan sengsara hidupnya, merasa tidak berdaya atau lemah, terpenjara atau tidak bebas karena takut kalau salah akan kena lebam, dan ia menjadi tawanan dari sang suami. Aminang semua situasi itu bisa saja sedang terjadi pada kita saat ini. Di kuliah, di sekolah, di tempat kita bekerja, dan mungkin di rumah tangga, serta di kehidupan kita berbangsa dan bernegara. Dan firman itu tidak jauh di atas sana, seolah-olah tidak berbicara tentang kehidupan yang sedang kita alami. Tetapi firman itu menyentuh, membumi, berbicara kepada apa yang sedang kita lakukan dan yang sedang kita alami. Dan sip debata amang inang, pahidaida ahana sedang taulahon, pahidaida ahana sedang tak alami, dan sip debata. Allah berbicara tentang apa yang sedang terjadi pada kita. Allah ni do amang inang molo masa penindasan ni, molo masa kekerasan ni, molo masa marlomo-lomo kita mamake huaso na dilehon di debata tu kita lahu tu hajor buton, di sima pabakiton di debata halak laho maswarahon suara ni debata. Songgok dot wau, top dini Tuhan Jahoba laho mamantahon barita nauli. HP barita nauli ima perlawanan kepada penguasa yang menciptakan kesengsaraan itu. Sekali lagi, barita nauli adalah perlawanan kepada penguasa, perlawanan kepada roh, kepada todi yang mencipta, menimbulkan kesengsaraan, kemiskinan, pelemahan, dan ketidakberdayaan. Ikodohono kudon amang inang tute mungkin melalui kita. Ketika KBP melalui Epolus secara tegas mengatakan sikap tutup TPL, maka masyarakat yang selama ini menjadi korban, yaitu mereka yang tanahnya diserobot, kini mendapat pembela. Katiha borhat kami, tu pertanyaan peduli Tanah Batak dan di Bajulu di 3 bulan asalku, salah seorang aktivis menyatakan kami kembali bersemangat untuk berjuang sesudah gereja menyatakan sikapnya. Salilingon galedo kami inang, ala gereja tidak menyatakan sikap. Alembar hite-hite mau menon, kami aka aktivis bersemangat berjuang kembali karena gereja sudah menyatakan sikapnya yang tegas. Roh perbudakan yang dilakukan oleh penguasa hanya bisa dilawan dengan tot di debata nama ngojah hita lahu mangalo. Alai mau budok mangalo dan nagabi lau pikiran tetup orang daun. Tapi buat mah hati-hati dipilih debata si Musa, dipilih tidakna jala disuruh ibana asal lau makatai. Berdialog. Dohot sang penguasa nama bayan sengsara bangsa di debata. Dialog do na terjadi. Pakatayo do na terjadi. Inolah na budok nakik molo budok mangalo dan nagabi lau pikiran tetup orang. Tetapi berdialog juga adalah bentuk daripada perlawanan itu sendiri. Di dalam dialog itu kita menyatakan sikap kita. Asa di balua Cipiraun bangso di Tuhani. Tusima disuruh si debata si Musa. Ima tu Cipiraun. Asa di balua Cipiraun bangso nai nau ditidos. Ya do hamu aman ilang manidos kudu. Ya, bolo tapi dos kudu baru. Mati. Ino alana di oleh debata kita manidos. Jadi dan dos tadi kutu ini baru. Ledang kutu maksudnya. Jadi itu adalah
bisa menjadi gambaran mulai tidur untuk makan ibadah. Berarti kalau ada orang yang menitus dengan berarti pamakai wong iwasuna. Tapi dia bakal rai doi. Nang nomor anak mulai tidur dengan songo si pirau dengan menitus bangsa ni debata dipilit ibana mah nagabe perwakilan ni ibana lahu maswarahum suara ni debata ima haluau. Kedua bang soki di nama hite si Musa si pirau. Alai. Namaju alai. Al sugani olo si pirau mabege dialog i kan pala mate halah hilau. Alai omma patuolon ni debata ibana. Alai omma pembalasan ni debata ibana. Pembalasan Allah kepadanya di bajugul rohani. Bajugul rohani. Jadi amang inang, burung asai rotu kita supaya ingot. Alai saya bajugul, hati-hati. So bunga debata, da bajugul rohatai asa saut pertubulannya. Asa saut pembalasannya. Aku ada orang dapat kita pembalasan. Mari kita baca Heber 10 ayat 20. Akan mabuan HP suci buka masuk. Doh bibir tai. Heber. Heber 10 ayat 20. Tajah hamarapa 2 tolu. Ai tatadda do ibana
na puna partubolon audo mamaloson. Pembalasan adalah hakku, akulah yang akan menuntut pembalasan. Jadi debatado na martubol si Firaun, debatado na melakukan menalosononna hajahatotai. Pembalasan Allah kepada para penguasa yang sewenang-wenang akan mencipta pembaharuan. Sekali lagi, pembalasan Allah kepada para penguasa yang sewenang-wenang akan mencipta pembaharuan. Orang-orang yang marsak roha akan dia puli. Marsak alaniaka penindasan. Alai tarapul maibana ala debatado nama ngapuli. Ala debatado nama kokop ibana. Taridama masa perubahan yang semula seperti gelap akhirnya menjadi terang. Yang sebelumnya wajah muram karena penindasan itu menjadi bersinar dan ceria karena kebebasan telah datang dari Tuhan. Taidama didok diturpuki di ayat tulu. Lahopahisahon rohani halak na marsak di Sion mangalehon tunasida tupal sikak ni sirabun. Molo sirabun nakamang inang molo di halak Israel marsak rohana sida rati ibai maabutu uluna. Itu berarti mereka berkabung. Alai di sod di dog mangalehon tunasida tupal sikak ni sirabun. Miak las niroha sikak ni arsak niroha. Songo dia do miak las niroha. Adong miak muna nama belas niroha. Alai ima artinya akan ada pembaharuan yang dibuat oleh Todini Debata. Ulos namar hadohoan. Idia do rapot tahun. Ulos namar hadohoan. Isarana molo muli. Ya nak kota manang buruta kan adong do aka ulos na marhadohuan. Ulos na marhadohuan sikak ni todi na tahuton. Gabe targoar na sida hariara hati goran suas-suanan bahan puji-pujian ni Jehovah. Nah, kembali ke pertanyaan semula. Ise masyak kita nasi nonggopan ni todi ni Jehovah. Sudah. Alani tidak melakukan. Molo sinonggopan itu di kita baru kita. Berarti maritahun berita nauli kita. Ima. Balbuahon na dangol. Paulilihon parohan na bujok. Balbuahon halak na terkulu. Dogot akka halak na berate. Berarti setiap orang percaya yang diberikan oleh roh Allah itu akan memberikan kebebasan. Baik kepada karyawan. Baik kepada simatua. Baik kepada arungain. Baik kepada ianakon. Baik kepada akka namar dongat tubuh. Baik akka namar bulan hula. Baik akka namar boru. Dogot lan akka na asing. Itulah tahun para sinirhaun ni Debata. Aman nang molo didoga betargoa na sinar ya hati gorang suasuanan bahan puji-pujian ni Jehovah. Kata targoa, goa, gabe mulak mato di nasida, tubadan di nasida. Hati ha di paulak goari. Ay nunga sempat nasida maila. Nunga sempat nasida maila. Alay dung di paulak muse goari tu nasida, gabe mulak ma top di tubadan. Di paulak ma muse identitasi tu nasida. Isarana, upaya gambaran. Kalau misalnya negara akhirnya menitikon, memberikan bahwa kepemilikan tanah dari masyarakat Batak yang tanahnya diserobot TPL, kalau negara akhirnya menitikon bahwa itu adalah hak milik dari masyarakat yang ada di situ, maka mereka akan bersorak-sorai, maka mereka akan bersukacita, maka mereka akan merasakan pembebasan karena lahan itu, tanah itu yang merupakan identitas mereka juga sudah dikembalikan oleh negara kepada mereka. Mulat ma top di tubadan. Tadi mata kamang inang tano di halak Batak identitas tadui. Ito lana tano di balion, di dodo tano ni halak siahaan identitas doi. Molo isarana adong sedang marga bersikukuh mempertahankan tanahnya, sebenarnya mereka sedang mempertahankan identitasnya. Tano ni huda julu, tano ni huda pea, tano ni yang. Ay molo nunga tergadai sudah tanoi, mago manang identitas. Mago. Di mana akaya nakota na di panarato ape, tani boto di dia hutani margana.
Karena pelan-pelan sebenarnya mungkin tanah kita ini sudah akan diserobot oleh yang lain. Ada yang kami kono kasihan, kalau sama kami nasi jauh. Halak barat do kita sudah. Jangan bercampur do kita sudah di son. Nanti bercampur do kita sudah di son. Lain identitas kita itu boy nang tadi. Kekristenan kita itu makudini nang aka identitasnya. Allah bertindak membela para korban dan melawan para penguasa yang mendatangkan kesengsaraan. Mengapa? Mari kita baca ayat yang ke-8. Ayat walu tajama nang 2 tolu. Ayaw do Jahoba naholong roha di hati goran. Alain na magigi nida taban-taban pangarutaon. Say lehonokudo upanasida di bagasan asiptongan. Jala pahotokudo nasida padan saliling-lelina. Audo Jahoba naholong roha di hati goran. Kalau di bahasa Indonesia dikatakan, aku Tuhan mencintai hukum. Apa hubungannya dengan hukum? Karena hukumlah yang mengakui hak-hak kita. Seharusnya hukum itu menjamin hak-hak kita. Tapi kalaupun sekarang ini kita mungkin berkata, hukum tidak lagi mengakui hak-hak kita. Pada akhirnya nanti suatu saat Allah akan bertindak membela para korban. Tuhan mencintai hukum dan membenci perampasan dan kecurangan. Kiranya hal-hal seperti ini jauhlah dari orang-orang yang percaya yang ada di HKBP Sopo ini. Tuhan memberkati kita. Amin. Jauh bagi bata. Mulai kokoh di Tuhan. Asal kami Tuhan. Dengan mahami lawan lari nangis dia kembali nangis. Terlebih mulungan di kokoh di kami kuaso. Wewenang. Asa unang kupake kami kuaso. Wewenangi. Tu akan asal Tuhan. Alai nungan di kokoh beng maingon taong para sin rohaw. Unang manian di Tuhan para tubolamu meredupok kami. Alay dohot mahami, bilangan ni halak na nalas ni roha, ala naong di titikok ko, taong para sa roha. Kung wami subiro sa mga alituhan, di suya kaulaw na, di pamalintahan, di sekolah, di akaragam yak kausaha, humalituhan rahotong, roha, tod dinina sida. Asa tung boy buka roha nami alay Tuhan, di namar siha holongan, asa unang hola diri nami tutuh, na hupikiri hami, alay hupikiri hami manang hadeng ganon, di sude hami, aka namar saor di bagasakko. Urupi hami ale Tuhan nang huriamon. Dinatongok kami ale Tuhan mamik
kiri dope taringo tu pembangunan di gereja on. Ase roham ikut todimi dua li Tuhan namian di huriamun. Asa tumboy todimi ma nama makulingi rohani sudehami asa ukap rohanami ali Tuhan. Masih beta-betaan marsada ni roha doho pikiran ali Tuhan dinalahu manu.
Alede bata aman amina di banu Magijang, hodo haroroan di saluhut sileho-leho na denggan doho nasaw di basa na mauliutus. Hupasata mi masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uwap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jalara moti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon hara jaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami godang